pulumutsa omwe ali kufatu, limbitsa othodwa ndi olema, kwabwezera njira yopapatiza, ndi kuwauza za mpulumutsi. Pulumutsa omwe ali kufatu, Yesu achifundo alandisa. Moni amayi ndi abambo konse kumene inu muli mu nthawi ino ya madzulo, mu dzina la mpulumutsi Yesu Khristu. Chankomeranso Mulungu kuti tikumane madzulo wa tsiku la lero, pamene tili ndi msonkhano wa chisisimuso, msonkhano umene Mulungu watipasa kumapeto a chakachi, kuti chaka cha 2022 tichimalize ndi msonkhano wa chisisimuso. Dzulo tinali ndi phunziro labwino limene timaona za magwero amoyo. Muphunziroli timafotokoza kuti gwero lenileni la moyo ndiye mitima yathu. Ndi chifukwa chake Ambuye wathu Yesu Khristu powachita even summarize malamulo onse adanena kuti umukonde Mulungu ndi mtima wako wonse, ndi nzeru zako zonse, ndi mphamvu zako zonse. Mulungu adati timukonde, Yesu adati timukonde Mulungu ndi mtima. Chikondi chenicheni chakwa Mulungu chimachokera mkati mwa mtima. Chipembedzo choona chompembeza Mulungu chimakhala chipembedzo choona ngati chipembedzo chikuchokera mtima mweni, chifukwa ndi mmene Mulungu amatiziwira ife. Ku Yesaya chapter 29 akunena kuti anthu awa andipembeza ine ndi milomo yokha, koma mitima yawo ili kutali ndi ine. Alipo mapembedzedwe onama amene anthu amatha kupembeza koma ndi milomo, koma mtima uli kutali ndi Mulungu. Ndi phunziro la dzulo tidapeza kunena kuti mitima yathu ikuyenereka ikonzedwenso mwatsopano. Mulungu akayambe kukonza mitima yathu kuti pamene tikuchita tikuyenda pa dziko lino lapansi, Mulungu akatione ife ana ake olungama. Lero phunziro lathu ndilonena kuti kufumulidwa, muuni ofumulidwa kumoto, gawo 1. Tikumbukire mutu wa msonkhano wathu ndi muuni ofumulidwa kumoto. Koma phunziro lathu la tsiku la lero ndi muuni ofumulidwa kumoto, gawo 1. Mawa tilinalo phunziro lokoma limene ngakhale ine mene ndimalimva phunziro la mawa, ayi nane ndinadalisika koposa phunziro la mawa. Phunziro la mawa mutu wake tikuti kubisala m'masamba a mbatata. Sindikudziwa kuti atabisala m'masamba mbatata ni ndani. Mbatata tonse timayiziwa imakhala ndi masamba ang'ono. Ndi phunziro la mawa likuti kubisala m'masamba a mbatata. Phunziro la mawa silofunika kuti tiliphonye, ndi phunziro labwino kwambiri, phunziro la kubisala m'masamba a mbatata. Koma lero phunziro lathu ndi muuni ofumulidwa kumoto, gawo 1. Tiyeni tipemphere. Atate okonda ndi mpulumutsi Yesu Khristu, tikuza kwa inu mu nthawi ino ya madzulo kukupemphani kuti muyankhule ndi mitima yathu mu dzina lodabwitsa loti Yesu Khristu tapemphera izi, amen. Phunziro lathu la tsiku la lero tikufuna tiyese kufotokoza mutu wa phunziro kuti kufumulidwa kumoto kapena muuni ofumulidwa. Ndi mu phunziro li muli zinthu zingapo zofunikira kwambiri. Muli muuni. Muuni ndi ngati chinthu chowunikira, ndi kuli kufumulidwa, ndi kuli kumoto. Ndi zonsezo tikhala tikuziyesa kuzika mu phukusi limodzi limene tizalimange kumapeto, limene lizakhale phukusi loti lomangidwa limene tizafune kuzalimasula. Koma mu tsiku la lero tikuti muuni ofumulidwa kumoto. Ndi vesi lathu lomwe tilitenge lero lichokera m'buku la Zakariya chapter 3 vesi ya 1 tilekeza pa vesi yake ya 4.
pa vesi ya 1 akunena kuti pamenepo anandionesa Yoswa. Ndelero tili ndi dzina la Yoswa. Yoswa amayi ndi abambo muphunziro lathu tiphunzira za Yoswa. Nde Baibulo likunena kuti tiyambirenso vesili kuti limveke bwino. Pamenepo anandionesa Yoswa mkulu wa nsembe. Yoswa iyi si munthu wamba koma ndi mkulu wa nsembe. Yoswa mkulu wa nsembe. Pamenepo anandionesa Yoswa mkulu wa nsembe ali kuyima pamaso pa mthenga wa Yehova. Ndipo Satana anali kuyima pa dzanja lake lamanja akususana naye. Ndipo Yehova anati kwa Satana, Yehova azuzula Satana iwe. Inde Yehova adasankha Yerusalemu akuzuzula. Uyu sindiye MUUNI ofumulidwa kumoto. Koma Yoswa anali kuvala nsalu zonyasa nayima pamaso pa mthenga. Ndipo iye anayankha nanena ndiwo akuyima pamaso pake ndikuti muvule nsalu zonyasazi. Nati kwa iye, taona ndakuchosera mphulupulu zako ndipo ndizakuveka zovala za mtengo wake. Mulungu akadalise kuwerenga kwa mawu ake. Awa ndi masomphenya amene adaonedwa. Masomphenya wa tikamawafukula mu buku la Hagai adaoneka ana Israeli ali ku Babulo. Ana Israeli ali ku Babulo anali ndi aneneri ambirimbiri. Aneneri ena ndi achina Zakaria, aneneri ena ndi achina Hagai, aneneri ena ndi amene timawapeza masomphenya ana Israeli adakhala ku Babulo kwa zaka zokwana 70. Nde mu zaka 70 adali ndi aneneri ngati Danieli, anali ndi aneneri ngati Hezekieli, anali ndi aneneri ngati Zekaria, anali ndi aneneri ngati Habakuku, anali ndi aneneri ngati onsewena ma aneneri amene timawatenga 12 pillars of the minor prophet. Ambiri mwa iwo ankanenera anthu ana Israeli ali ku Babulo. Then mafuna timvesese kuti awa ndi masomphenya amene adaoneka muulamuliro wa Dariyo. Adaoneka masomphenya wa muulamuliro wa Dariyo wa Mede and Persia. Ndia kuti masomphenya wa mene ankaoneka adaona Yoswa mkulu wa nsembe. Apa pamene pali ngozi kwambiri ndikuti Yoswa adali mkulu wa nsembe. Ali kuyima pamaso pa Mulungu. Mu history yonse ya ana Israeli, wamkulu wa nsembe malingana ndi buku la Levitical chapter 10, ana ansembe adalephera kuchita chifuniro cha Mulungu. Mulungu namasisa moto nkuwanyeka. Mulungu andawauza kuti wamkulu wa nsembe azipita kumalo opatulika kamodzi pa chaka. Siku limenelo limatchedwa Day of the Atonement. Panalibenso siku lina. Wansembe wamkulu limene amapita kumalo pamaso pa Mulungu. Ndiye kuti Yoswa anali atayima pamaso pa Mulungu. Ndiye Satana adali atayima kusanja la manja la Yoswayo. Apa mpamene sono pafasa nkhani. Koma kuti timvesese nkhani, amayi ndi abambo mafuna ndinene kuti Yoswa chiyambire ni Baibulo silidayambe zinali lapasidwapo ndi munthu. Ena nkumata Nkhalamba mukunama. Ife tikuziwa Yoswa amene anatenga usogoleri Mose atamwalira. Nde inu nkuti mukunena kuti Yoswa zinali silinapasidwe ndi munthu. Bwanji Yoswa amene anatenga usogoleri Mose atamwalira zina lake lili Yoswa. Mafuna ndinene kuti zina lake silinali Yoswa. Munthuja zina lake silinali Yoswa. Mawoti Yoswa koyamba kuwapeza m'Baibulo akupezeka mu Exodus chapter 17. Pamene Amaleki anabwera. Ndipo mawu akubwera Mose akunena kuti Mulungu akuti tenga Yoswa apite akamenyane ndi Amaleki. Ndipo pamwepo Mulungu akuyika chizindikiro chodabwisa kwambiri chotchedwa kwa Yoswa. Tikamayiwerenga nkhaniyo pamapeto pache kuti nchifukwa chiyani Mulungu wayika chizindikiro ngati chimenechi pa munthu. Koma zinali nkuti litaoneka kale kuti Yoswa. Ndeni manena kuti Yoswa si zina la munthu.
ndena tentuwerengeni mu buku lathu la Numeri chapter cha 13 verse yake ndiyo ya 16. Buku la Numeri chapter 13 verse ya 16 akunena kuti awa ndi mayina a amuna Mose adawatumira azonde ziko, ndipo Mose adamutcha Hoseya mwana wa Nuni Yoswa. Yoswa amene timamuziwa m'Baibulo, makolo wake atabadwa sadamutchula kuti Yoswa, adamutchula kuti Hoseya. Otitawerenga ku buku la Deuteronomy tipezanso chimozimozi kuti iyeyo zina lake linali Hoseya. Koma Mose powatuma anthuwa kuti akazonde ziko la Kanaani, adamusintha zina, osamuyika kuti Hoseya, adamupasa zina loti Yoswa. Chifukwa chani? Tichipeza mukati mwa maphunziro amene tikupita ifewa. Koma tamveserani, zina lake lidali Hoseya. Then mafuna nene kuti zina loti Yoswa m'Baibulo Mose likupezeka ka 250. Ndekodi zina li limatanthauza chiyani? Zina li limatanthauza kuti Yehova ndiye mpulumutsi. Ndipo Yoswa mu Chihebru limatanthauza chomwecho. Koma tikalitenga zina loti Yoswa mu Chigriki limatanthauza kuti Yesu. Mu Chihebru limatanthauza Joshua, koma mu Chigriki limatanthauza Yesu. Izi tizipeza ngakhale m'buku la Mateyu chapter 1 verse 18 tapena kuyambira pa 20, pamene Yesu atabadwa makolo ake ananena kuti iyeyu adzakhala mpulumutsi, adzapulumutsa anthu ku uchimo. Kusonyeza kuti mpulumutsi amene abapulumutsa anthu amatchudwa kuti Yoswa kapena kuti Yesu. Nde muchipangano chatsopano Yesu pena amamutchula kuti Yoswa ngati tikawerenga ku Machitidwe athu mu chapter 7. Komanso ku chipangano chakale Yoswa pena amatchulidwa kuti Yesu ngati tikawerenga mu buku la Nehemiya chapter 8. Then mafuna bwenzi pamene pati pamvesese kunena kuti Yoswa amene tikumuona apa munjira ina ndi Yesu. Nde akuti Yoswa adayima pamaso pa Mulungu ali ndi nsembe, koma Satana adayima kuzanja lake lamanja. Nde chimene chimachitika mu nkhani ya ana Israeli nachi, ana Israeli akakhala ndi siku lomwe amalitcha kuti siku la chitetezero, the day of the atonement, wansembe amapita kumalo opatulika. Ndi amapita katatu. Amapita koyamba atanyamula guwa la nsembe zofukiza, kuopa kuti angafe, namakasiya amene tikamaona za nsembe tapena nsembe imene guwa la nsembe lofukizalo zimayimirira mapemphero awoyera mtima. Chifukwa yeyo ndi munthu amayenereka choyambirira achite chimenecho kuti akakhala olandidwa pamaso pa Mulungu. Ndeka chiwiri popeza ndi munthu amatenga mwazi wa magazi a ng'ombe namapita nawo kumalo opatulikisisa, nakamwaza mwazi uja mu chisali chimene chimaphimba likasa la Mulungu. Ndi amamwaza kuzanja lamanja ka 7, kuzanja la kumanzere ka 7. Ndi amabwerera nakatenga mwazi wa omwe kuyimirira na Israeli wonse, mwazi wa nkhosa kapena mbuzi, namakamwaza. Ndiye nkhosa nsembe zikuti aziwe zoti zalandiridwa, ankaziwa bwanji ana Israeli? Mu chihema munali mpando wa chifumu. Nde mpando wa chifumu unali ndi akerebu. Karebu ina anayima sanja la manja, karebu ina anayima sanja la manzere. Anapanga ngati anatchinga chonchi. Ndiye nsembe zija zimati zikalandiridwa, zanja Kalebu amene ali kuzanja la manja amawala kwambiri, chifukwa kumalo opatulikisisa nthawi zonse kumakhala kuli ulemerero wa Mulungu. Nde Kalebu amene ankawala, akanguwala, ndiye kuti nsembe zonse zalandiridwa. Chinsalu chimene chimatchingidwa, chimene chimazaza ndi magazi kuchokera January mpaka December chimakhala chayeresedwa. Ana Israeli amapita namakondwera, machimo athu
achosedwa sono. Koma nsembezi zikati zikakhala kuti sizinalandiridwe, Kalebu wa mbali ya kumanzere amada, pomwepo wansembe amafa. Ndatamveserani, Baibulo likunena kuti Satana anayima sono kudzanja lake lamanja, kumene munjira ina kumene kumachokera mayankho wonse ana Israeli. Ndiye Mulungu akumuzuzula Satana sono kuchoka kumeneko, kuti choka kumeneko. Kodi uyu sindiye MUUNI ofumulidwa kumoto? Baibulo likunena kuti adamuchosa zovala zonse zasanza zimene adavala, namveka zovala za ulemerero. Amayi ndi abambo, ndidapeza ine kuti ameneyu si munthu wamba, ndiye Yesu Khristu. Yoswa amene ali Yesu Khristu, amene anabwera pa dziko lino lapansi nanyamula uchimo wanu, namafuna Satana kuti iyeyo amuyese kuti naye ngochimwa, chifukwa chonena kuti wanyamula tchimo la inu ndine. Koma kuti iyayi Mulungu anabwera namuveka zovala za ulemerero, natipasa inu ndine mwayi onena kuti ngati tikhale mwa iyeyo, inu ndine tikakhala nawo moyo wosatha. Kutereko inu ndine ndi amodzi mwa anthu amene Yesu Khristu anabwera kuti azatifere, amene Yesu Khristu anabwera kuti atipulumuse, amene Yesu Khristu anabwera kuti atiwombole kusinga za Satana. Satana amene adayima kudzanja lake kuti amene wasakuyenereka kupulumusidwa. Alipotu Satana ngakhale lero amene akunena kuti awa sakuyenereka kulowa mu chaka cha 2023. Alipo Satana amene akunena kuti awa sakuyenereka kuchita izi chifukwa chachi. Tamveserani, tili naye mpulumusi wodabwisa kwambiri amene angathe kumuzuzula Satana, nati uyu ndamufumula kumoto, ndamuchosa zulo kumoto. Iwe kumusiwa zulo ngati wakuba, koma ine ndikumusiwa ngati Khristu. Tamveserani, mutha kukhala kuti zulo mwachita tchimo, koma ngati mungagwade pansi ndikupemphera, chauta akuziwanisoni ngati mmodzi mwa anthu amene angakufumuleni kumoto nama kuchosani kumakala oti mutha kunyeka. Kutereko makala alipo, moto ulipo, kumapeto kwa zinthu zonse Yesu adzalanga. Moto uzachokera kumpando wa chifumu wa iye Mulungu mwini. Tapeza zulo kuti sitingathe kuthawa pamaso pa Mulungu. Ndiye moto ukamadzabwera ngati inu ndine sitilapa, tizapezeka amodzi amene tizapsa pa tsiku limeneli. Koma lero lino chauta kutifumula. Mwana wanga usanalowe mu chaka ichi, mwana wanga chakachi sunayende bwino, tachoka taone chipulumutso chodabwisa chimene Yesu Khristu adatifera. Yesu anatifera ndipo akukuyitanani inu ndine lero lino kuti tibwere kwa iye. Kodi ili ndi pempho lanu kuti Ambuye ndikufuna ndiyende nanu, chakachi sindachichite bwino, moyo wanga sinayende bwino, ninali kubisala mosiyanasiyana. Mulungu wathu ndiolola ndipo ngotheka kuti akathe kutipulumutsa. Mulungu akatithandize, akatidalise kwa iye kwakhale ulemu lero ndi ku nthawi zonse. Amen.